Partido Man Yael Plet. Yael Plet, nos bisa, miembro di Partido Man, number tres riba lista. E ta hunto ku nos awe pa papia un tiki naturalmente riba elekshon di bintiun di mart awo. Puntonan importante p'e ku e ta para p'e, puntonan importante naturalmente pa Partido Man pen tambe. Pa e elekshon aki Man pen Tin un programa ku nan a presentá, elaborá, segun un dje promé partidonan ku lo lansa nan programanan, tur nan puntonan pa e kampaña aki. I Plet, bon bini serka nos i kon ta bayendo ku e kampaña? Bon Gino, un felis dia pa bo i tambe tur esnan ku ta wak nos via e plataforma digital aki di Extra, kual ta un dje esnan kere bon skucha, bon mira tambe Den comunidad tambe un placer di ta cerca boso y danki. Cuando bay e campaña bon mi ta kere campaña den full swing bishitando atrobe cas pa cas hende pa hende pasobra mi ta kere nos ta convenci cu esey ta e miho manera pa bo keda cu engagement cu e comunidad pasobra atrobe e touch personal touch base personal ey ta hopi importante. Con ta ke vibe den caya? Bon e vibe ta bon e aceptacion ta bon cerca hendenan nan ta combersa e porta ta abri pa nos kimen Mi ta bisa ku mi ta gosa, mi ta kontentu ku e aseptashon den komunidat, anto nos ta spera i ta konvensí ku e mensahe di nos ta yega i ku pueblo lo sa di duna man pen e konfiansa den urna djabièrnè awor. Nan tin e e ora boso ta papia kende boso ta ripará kende nan a tuma nota di e programa ku boso boso a hinka hopi tempu den e programa. Sí, hopi hende hopi hende a tuma nota sigur e parti di kosto di bida, bo sa e parti di kosto di bida ei hopi hende a tuma nota di dje i tambe hopi hende ta felisitá nos, yama nos danki tambe pa e Leinan ku nos a bin kuné, sigur pa lokual ta e lei di penshun general ku a wòrdu pasá den parlamento último, pero tambe e asuntu di suèldo mínimo i tambe un e lei di vaderschapverlof. Hopi tata yòn, pero hendenan tambe ku ta komprondé e materia ta bisa ku ta hopi great ku un lei asina aki a drenta na vigor òf ta bai bini di parti di MANP. Un bèki nos ta drenta den e puntonan, e puntonan ku Pa bo tambe ta hopi importante kosnan ku bo mes a para ketu na dje. Ta scroll riba bo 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 paginanan personal tambe bo ta ripará sierto kosnan ku bo ta pone atenshon na dje. Pero promé ke esei, Yael Plet, bo ta un hoben politiko? Bon, na edat mi ta hoben, no? Mi sa tin apenas 31 aña di bida, ke ami ta un hoben si, pero mi sa ku den politika un hoben Paso ya caba mi tin diesinku añ, na juni aki hasi dieseis añ ta forma parti di man. Den e caso aki ke men di kere mi tin un trayectoria politico di formacion di diesinku bes dieseis añ caba, caminda cu m'a haña hopi experiencia y hasta mi tin oportunidad di ocupa e funcion di miembro di parlamento tambe pa man. Base esey di binti dos mil diesshete pa binti bintiun, si, periodo di 2007, ku mi a drenta na kuater di yanüari 2007, gobièrnu kai tur hende sa bolbe un elekshon i rin bo bin bèk atrobe rite ku dies di mei 2021 kual ku mi a forma parti di parlamento pa frakshon di man asta mi a bira den ultimo temporada ei mi a bira asta lider di frakshon den parlamento pa man. Oke, enton ultimo kuater aña bo ta kolaborador di e frakshon. Sí, último kuater aña mi por bisa ku mi tin e plaser, mi ta honrá tambe ku esei ku mi por a sirbi den parlamento huntu ku lider di frakshon señor McWilliam, señor Martina, kual ku nos por a desplegá un trabou pa na mi pareser hopi bon den oposishon, no solamente basá riba opositor di gobièrnu pero tambe yuda dirigí duna direkshon. Pasobra mi ta bisa semper, siendo den oposishon Ainda bo por duna guia i bo por duna direkshon i influenshá gobernashon di un pais riba temanan. Entonces esei nos a hasi tambe, entre otro dia a eliminá un dje skakelnan di OB riba asuntu di gasolina momento ku a kuminsá e guera di Rusia ku Ukraina ku a evitá ku bo ta tin un oumento di preis asina drástiko ku lo a afektá e pueblo aki enormemente. E trabou di parlamentario. Reuní, bai kas, rustig, basilá. No, no, no. No, no, e trabou di. Kuantu ora pa dia bo tin den bo trabou? No, bo tin mas ku ocho ora pa dia. Mas ku ocho ora pa dia paso ta parlamentario no ta solamente sinta den parlamento ora tin reunion, bo tin un trabou preparativo, bo tin un trabou di den komunidat, bishita hende, Atendé ku komunidat preokupashonnan, hendenan ku ta duna bo idea tambe komo representante di pueblo i tambe bo tin ku atendé diariamente ku e polítika no solamente di Kòrsou, e polítika di Reino, pasobra e polítika di Reino ta influenshá rumbo polítiko di Kòrsou, pero tambe polítika mundial. Ese es e lokualnan ku tin ta tumulando lugá mundialmente awor aki mes, e situashon entre Merka, Europa, Canada, Mexico, bo tin henter e panorama internacional ei cu tambe ta afecta nos cu e posibel aumento drastico cu ta bay bini di transporte, producto di alimento, cuminda cual ta bira mas caro cual e ta afecta nos pasobra bo mester sa tur dia nos ta mira barco drenta sali ta nan ta trece tur producto cu nos tin aki ke men politica mundial tambe mi ta kere ta importante cu bo ta sigui esakinan pasobra e ta afecta mundo completo. Awor aki bo ta riba lista atrobe pa e eleccion aki number cuanto riba lista bo ta? Number tres. Bo ta alto riba lista. Manpen. Anto un lista combina. Correcto, si. Den un lista combina ami a mi ta honra cu aceptacion di miembresia osea nos a miembresia ta esun cu ta dicidi con bo lista ta bini y mi ta honra y ta contento cu e posicion number tres riba lista cual cu nos ta bay un bia mas atrobe pa mustra e Programa ku nos a bin kuné, e intenshon ku nos tin, anto di forma serio hiba un gobernashon pa yega na alsa drecha bibá di hendenan aki na Kòrsou. E programa ei e tin diferente punto, ba toka uno na diferente okashon kaba den rati ora kaba ke ku nos ta papia kosa di bida altu, drecha bibá di hende, desaroyonan internashonal. E kosto di bida haltu aki. Mi mes tambe e papia ku bo na diferente okashon ultimo kuater añanan aki riba e topiko ei. Splika nos e situashon, e plan di partido i abo tambe kon bo ta para den esei. Bon wak, tur kosto di bida tur nos tur ta mira ku diariamente kosto di bida ultimo añanan a subi drastikamente. Esei ta nifiká dor e inflashon mundial, kual ta nifiká ku e preis ku ami, abo, esnan ku ta wak nos aki ta paga den supermerkado ta bira mas karu. Pero lokual ku bo tin na entrada ke ta basikamente mesun kos. Manera ta bisa semper, oke shen florin a bira mes kos ku dies florin. Ke men esei ta lokual ta biba den komunidat aki. Gobièrnu mes ta indiká último den su presupuesto ku e entrada di dje haltu, kual ta eigenlijk de facto ta OB ka subi, ta danki na e inflashon mundial, ke men prijsnan mundial ka subi ka pone ku mas mas karo e prijs ta, mas OB. Pasobra OB ta un porsentahe riba e. Korekto, e ta un porsentahe riba e prijs. Ke men si awe e produkto tabata dies florin, bo paga 6% riba dje, ta 60 sènt. Mañan si e produkto bira diesinku florin, rip e OB tambe a bira e ora ei 90 sènt. Pasobra e produkto a bira mas karu. Anto basá riba esei, dor ku nos a bira tende aki, na Kòrsou nos konosé por lo ménos dos pa tres kakel di OB. Ora e produkto drenta pa paga OB bei invoer, e importadó ora e bendé ku e supermerkado E ta paga OB, ora e supermerkado bendé ku nos tambe ta paga OB. Ken bo tin tres kakel di OB ku nos a pista ta OB riba OB. Anto nos a bisa e ora ei, ora bo mira di otro banda, gobièrnu no, tur gobièrnu di turno ku a pasa, tin un problema pa lokual ta trata garantisá entrada di OB, pasobra OB bo tin ku kobr'é, bo tin e komersiante ta kobr'é, e tin ku drag'é af na gobièrnu. Gobièrnu semper bai, bo ta mira den tur relato tin masha problema mes pa lokual ta garantisá entrada di OB. Ke manera no ta tur komersiante ta drage af manera mester ta. Manera mester ta. Ku a nifiká ku tin hende ta paga, nan ta keda sin drage af, anto a sosodé tambe ku a yega un momento ku a bisa tin hende bo ta keda ke OB no pag'é mas. Anto a nifiká ku e pueblo ta paga pero sèn drenta kai gobièrnu. Anto sa bisa bo sa kiko? Ban schaf af OB, ke men kita OB, ban ABB, kual ta nifiká, paso e ta nifiká ora ei ku bo ta bai kobra na entrada. Na frontera ta kobra un porsentahe, ora ei no ta eksistí mas OB riba OB, no tin e schakelnan ei mas. Nan gobièrnu a sèn dirèkt den ka di gobièrnu. Anto na entrada, ke men di manera e drenta komersiante tin ku Pag'é. Pag'é. Anto e ora di mes ora e bende e produkto, e ta haña su. Korekto, pasobra di mes ora bo ta inkluí e preis, pasobra tur hende sa e preis di OB ku bo paga ta inkluí di e produkto pa bo bend'é. Ke men, gobièrnu ta haña su sèn direktamente na frontera, anto e gobièrnu tin sigur ku e sèn a drenta ka di gobièrnu. Anto esei no ta algu, laga mi bisa, fantasma, no ta algu leu pensá, pasobra e kos ku nos a konosé kaba den pasado, a konosé ABB, despues a skohe pa motibunan. polítiko a bai OB. Awor aki nos bisa ban ABB, e sèn ta dirèkt den kai gobièrnu. Nada kuenta bai eksplorá por ta gobièrnu ta bai atras den entrada no, paso e produkto nos tin ku sigui import'é paso nos tin ku kome, nos tin ku bebe, ke men e sèn ta drenta pa gobièrnu. Anto esei nos a bisa ora bo ta eliminá tambe e OB riba OB tur e skakelnan ku ta un porsentahe bo tin, E nifiká ku e preis ta bira mas barata pasobra bo no tin e komponente fiskal haltu ei mas ku ta keda bou op dor di e skakelnan ei mas den e produkto. Enton nos ta bisa bo ta baha i bo ta duna alivio ku hende ta keda ku mas sèn den su saku. Pasobra laga nos ta konsiente e e pueblo middelklasse, de klase medio di e pais aki ta esun ku mas awor aki ta bezig ta wòrdu afektá ku e peso di impuesto, peso di belasting haltu ku tin. Di otro banda mesora no. Nos a bisa, a introdusí na 2013 e belasting riba kas. Mayoria hende na Kòrsou e klase medio sigur tin su propio kas, kual ke ta paga grondbelasting antes riba dje ku awe a bira OZB. Tur hende ta reklamá den e pais aki kon e tarifanan di OZB a bira asina altu kompará ku grondbelasting. Tin hende ta bisa bo antes mi ta paga 5 shen na na grondbelasting awe ta 8 shen, 9 shen for mi ta paga. Kasi 50 por kasi 100% e e e belasting aki a subi. Anto nos a bisa fo'i 2021 a pas'é den Parlamento, no a publiká e lei, nos a hiba un diskushon riba henter e kos aki, nos a skohe komo frakshon pasobra nos ta para konsistente riba nos punto, entregá e lei aki di nobo kaminda ku nos ta ban duna redukshon riba e belasting di OZB. Pasobra ke ta nifiká pa esun ta wak nos awe? Ku si bo ta paga 800, 900 florin Na OZB, bo haña un deskuento di 300 florin, ta 300 florin èkstra bo tin den bo saku. E 300 florin èkstra Gino, bo ta us'é kalke kaminda den e pais aki, pa bai restorant, pa sali ku bo yu, ku famia. Riba dje pa paga belasting atrobe. E sèn a drenta ekonomia. E drenta ekonomia, drenta bèk tambe den kai gobièrnu. Korekto. Por parte. Bo ta pone ekonomia interno di bo pais funshoná mas tantu, pasobra bo ta baha e peso di belasting riba komunidat. Anto ta den e trayekto ei nos ta sigui kana, pasobra nos ta kere ku den momentunan aki mester duna un tiki alivio, anto sigur ora gobièrnu mes ta konfirmá ku su entradanan ta subi dor di e oumento di kosto di bida, ta hopi lamentabel ku nos a laga esaki bai sin krea ningun Sistema insentivo ku ta duna e pueblo aki e forsa di kompra di dje ta mantené i subi asina mas tantu. Esei nos a hopi lamentabel. Enton esei nos ta bai p'e. Bo a bisa na fei 2021 a pasa e kos aki den a pas'é den parlamento pa a adaptá e OZB, pero no a publik'é, dikon no? Bon, no a publik'é pasobra a indiká promé ku e lei tin un derving di ocho mion, gobièrnu ta pèrdè ocho mion, Kaminda nos a splika bon kla, indiká bon kla, si bo ke, bo ta bai adaptá, bo ta bai bin ku diferente leinan, atendé ku online, e sektor di online gaming ku ta bai generá, supuestamente mester generá mas entrada pa kada di gobièrnu. Bo tin tambe, bo ta papia ku ora bo duna e alivio aki, manera bo sa e sèn ta drenta bèk den bo ekonomia, kimen ta nifiká ku e ocho mion ei bo por dèrfi dor di otro maneranan ku bo ta risibí entrada di belastingnan indirekto. A skohe pa no hasié i nos a bisa, Ban entregá e proposishon di lei di nobo paso a saka tur e aanslagen di OZB, tur hende a paga, esnan ku a bai den bezwaar lo ta bezig ainda ku inspeksie di belasting, pero nos a bisa ban entregá e lei aki di nobo paso nos ta konvensí ku esaki ta na interes di pueblo i dos siman pasá nos a reuní ku ser riba e punto aki kual ta un representashon di tantu gobièrnu, sindikato i representashon di sektor privá kual bo tabata sinti tambe ku tin e nesesidat pa trese reformanan ku ta krea balansa den e komunidat aki versus di e sistema di belasting i e komunidat ei for ku e peso ta hopi riba dje. E ora ei man den parlamento of den gobierno loke sea den gobierno si of no ta bay bini cu un entrega e ley aki di nobo. Si, nos a entrega e ley di nobo caminda man pen den Ah, e ta entrega caba? Si, e ta entrega caba. So nos a reuni cu ser dos siman, nos a bolbe cuminsa cana e proceso caba, man pen den parlamento of den gobierno. Y of den gobierno, si. Y of den gobierno ta sor pa e ley aki sigui cana su caminda pa bira realidad. Pasobra atrobe, manera mi a bisa na inicio Gino, parlamento no Ta un di ta un dje toolsnan tambe ku bo por influenshá direkshon i i manera di hasi kos den e pais aki. Pasobra parlamento al final te tin e poder legislativo di traha aseptá lei, pero por entregá si kambio di lei tambe. Entonces esei nos ta hasi uso di dje sigur. Bo papia bai di derving ke mende e lokual ménos ku bo ta haña na entrada debí ku bo hasi un kambio. Laga nos bisa es pa mi bai bèk esun di OB. Sí. Bosnan a kalkulá den e proposishon ku Manpen tin pa kambia e OB pa e ABB bai import. Bosnan a hasi un kalkulo si tin un derving einan si òf no, paso e OB ei dor dje schakelnan, e seis e seis por shento òf e nuebe por shento ei e ta bira e ta bira akumulá bira binti piku kasi trinta i piku por shento depende kuantu schakel tin. Bosnan tin un kalkulashon kuantu e derving lo ta bai ta, anto un den bosan proposishon kon ta bai van op esei? For di 2021 kaba tin un konsepto di lei di ABB riba mesa kual a wòrdu hasi un estudio riba dje kaminda ku asta den laga nos bisa e landspakket ku awe tin partido ku no tabata eens kuné pero ku awe ta esei ta basikamente nan programa di nan partido ehekutá sigui ehekutá landspakket. Tin e lei kaba kaminda ta indiká i ta mustra bon kla ku gobièrnu práktikamente no ta bai atras na entrada, mirando ku gobièrnu ya kaba ta bezig ta pèrdè sèn ku e OB aki kaminda ku no ta wòrdu dridrag af 100% manera debe ser. Anto un ABB si kasi lo bo bai kobra kaba bo bisa 100% di dje. Korekto pasobra e sèn ta drenta dirèkt na kaya di gobièrnu Fo'i ora di importashon. Fo'i ora di importashon pasobra bo no tin ku bo no tin ku bai kore mas tras di e E doño negoshi pa hasi su aangifte ku su benta, keda dale den ka di bab si òf no, keda tere den ka i siga e diskushon ei a pasa por vi. Administrashon ta bira hopi mas fásil tambe pa e servisio. Korekto, e ta bira e ta bira mas fásil pa e komersiante, pasobra e no mester administrá henter e OB mas, pero tambe di parti di gobièrnu tambe pasobra na entrada mesora e ABB a drenta, ke men e ora ei na momento ke tin ku saka su produkto ta pag'é, anto e gobièrnu tin e sèn den su ka. Bo nos a papia riba OB Nos a papia riba e efectonan di comestibel, cumpra supermercado, pero tin mas cos cu ta aumenta cos di bida. Bo a menciona OZB, pero bo tin por ehempel tambe awa, coriente, gasolin. E ABB con e ta bay trece cambio pa e tipo di gastonan ayi den bida di hende? Bo wak, awor aki den momentonan aki nos no conoce riba awa, coriente no tin belasting. Okay. Ke men no ta, e pueblo no ta paga belasting riba lokual ta trata awa ku koriente, lokual si si e ta paga, e OB ta paga riba gasolin. Pero pa produkshon di awa i koriente nan tin bia, nan tin tin manera bo tin ku importá kombustibel tin bia? No, e kombustibel ku ta wòrdu importá, ku ta bai pa Aqualectra ya kaba ta reglá kaba, ke eksonerá di OB. Esei ta pa evitá atrobe un bia mas, esei tin hopi tempu kaba, tabata pa evitá ku bo tin un Aumento di prijs dor di pone un belasting den e produccion di awa di coriente. Pasobra atrobe si e tin cu, si e bende Aqualectra cu e OB, e tarifa di OB cu tin cu wordo paga e ta wordo calcula den e prijs cu ami, abo, esnan cu ta wak nos tur e ta paga na cas. Kimen esey a wordo exonera. Awor aki locual cu bo tin ta riba gasolin si bo tin e dos schakelnan di OB. Esun cu e ora e Doño di pòmp kumpr'é serka Curoil, anto bo tin tambe ora e ora e Automobilista ora automobilista kumpr'é. Anto tin den boso proposishon ta tene kuenta ku un ke otro ke esei? Bon klaro, si bo bai ABB ta konta, pasobra awor aki bo no tin no kòrda bo no ta produsí gasolina, tur kos ta importá, dus ora ei e ta. Einan tambe lo trese un alivio. Si trese un alivio pasobra bo tin bo no tin e dos schakelnan mas di di belasting. Gobierno tin un entrada, e tin ku paga su gastunan, anto e tin ku duna servisio na komunidat. Nos peso di impuesto ta basta haltu, total di impuestonan direkto i indirekto, nos ta un di esunnan mas haltu den region, segun mi riba 40% ta bai. Anto ta entre otro pa gobierno por cubri su gastonan. Bo tin e discusion cu gobierno mester baha su gastonan hopi aña caba, cu mi manpen mes tambe den e gobernacion anterior a bini entre otro cu e programa di VVU. Correcto. Pa baha gasto di personal. Pero bo tin un otro discusion tambe cu ta algo cu mi a yega a tende bo ta para ketu na dje cu ta corupcion. Door di Korupshon ku ta kosta bo sèn, anto e ora ei bo mester di mas sèn pa bo keda kubri tur bo gastunan i duna e servisio na komunidat. E punto di bista di man di bo tambe personalmente, kon nos tin ku bai atende ku e problematika ei? Bon wak, e ta e ta e ta un realidat den e komunidat aki ku korupshon bo ta sintié, bo ta mir'é den lokual ta trata gobernashon. kaminda ku e pueblo aki ta esun ku al final tin ku paga p'e. Si bo tin korupshon ku ta asotá bo e bo aparato di gobernashon ta nifiká ku abo komo gobièrnu, komo pueblo tin ku paga p'esei tambe paso esun ku ta hasié tambe ta e ta kosta sèn pa lokual ta trata korupshon. Enton den e kaso aki nos a bisa bon kla ku nos no por sigui laga kasonan di korupshon den e pais aki sigui bai i ta kosta e pais aki. Anto mi ta bai ku e ehèmpel pa bo tin e kasonan di Giro. Bo tin kasonan di Enea, kual al final pa garantisá i mantené un stabilidat den e pais aki finansiero, ekonómiko di e siudadano ifo, di e pueblo ku nos tur ta papia di dje aki, gobièrnu aña ta drenta den pa evitá un kaos finansiero, ekonómiko pero tambe sosial den e pais aki. Pasobra bo ta maginá bo ku ora bo bisa un hende ku e tin ku kòrta 50% di su penshun. Di su penshun, si. Bo ta maginá bo por bisa un hende ku tin su kuenta na banko ku el a pèrdè. E situashon sosial i ekonómiko den e pais aki ta bira. Ke no por haña su sèn mas. Si? Ke no por haña su sèn mas. Korekto, e ta bira hopi pió. Bo ta maginá bo bisa un penshonado ku ta, nos kohe un voorbeeld, un hende ku tin un 2000 florin ta haña di Enia. For dje el a biba, e ta biba, paga lus, paga awa. Kreminchá pega e siguiente luna atrobe. Nan tin ku stempel af. Bo ta bis'é ku tende ki mi ta kòrte den mitar, bo ta paña mil florin so. Tur hende sa, no ta un sekreto, hopi bia e wela òf e opanan no asta kontribuí ku ñetunan, yunan, pa famia, pasobra e bida bo, pa bida sigui. Awor ora bo kap e kos ei no ta un Ta un situashon di pobresa grandi bo ta krea den e kas ei. Anto basá riba esei, gobièrnu ta yenta drenta den pa evitá ku bo tin un grupo grandi den bo komunidat ta kai den un abismo finansiero, ekonómiko i asta sosial. Pasobra ora e problema finansiero na kas no ta grandi, e problema sosial tambe ta bira un kos ku no por atendé kuné. Problema sosial ta bira Aun mas grandi den bo komunidat. Anto gobièrnu ta yenta drenta den. Pero ken kon gobièrnu ta drenta den? Gobièrnu tin ku saka fondonan públiko di pagadó di belasting, invertí den esaki pa evitá ku e pueblo ta bai atras. Kèmen e mesun pueblo ei ku bo ta skapa tin ku paga pa e keda risibí lokual ku el a paga p'e kaba. Pasobra su penshun ku el a paga p'e el a stòrta su tur kos, pero dor di mal maneho esei ta pone ku abo tin ku E korupshon, e pueblo tin ku bolbe paga, bo ta paga dòbel, mi ama sa trobe den hasta tripel paso bo ta paga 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 keda bai. Anto nos a bisa e ora ei, uno, bo kamber di integridat ta masha importante mes pa bin den bo gobièrnu pa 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 asina skrutiná i wak tur posibel tenta di korupshon ku lo por tin den e pais aki i pa kombatí esakinan, pero tambe di otro banda Bo mester ban, nos mester ban fortifiká nos aparato hudisial. Pasobra ta imposibel, Gino, ku bo ta bo Ministerio Públiko, kual ta bo un dje entidatnan, bo pilarnan hudisial importante den bo pais, pasobra te ta persiguí kasonan ku ta kontra lei den e pais aki, bisa bo ku e kaso ei mi no por atendé kuné pa falta di fondo i personal. Sí, falta di kapasidat, sí. Anto e kos ei Ora bo bisa un pueblo cos asina, bo sa kita e shock cu bo ta haci cu e comunidad aki. Sí, e ta, sí, e ta un, e ta duna bo un sentimento di inhusto. Inhusto y bo, bo ta, bo ta sinti bo gewoon, a bisa bo, onmacht, como sin, Sí. sin e poder Bo pa, no pa tin sigui proteccion, cana. bo no tin Bo no tin proteccion. proteccion, bo ta Sí. sinti bo so para, Sí. bo ta sinti cu Tur kos por den e pais aki pasobra e echo ku e aparato hudisial no por funshoná, kos ta pasa anto niun hende no ta para responsabel, nos ta sigui na orden di dia. Anto al final e problema si, gobièrnu tin ku buska solushon, anto si e no bin uit de lengte, e tin ku bin uit de breedte. Ku ta e komunidat mes. Korekto. Awor un kamer di integridat e ta e ta pa alsa integridat den e aparato. Ministerio Públiko ta represivo, pero e ehèmpelnan ku bo a menshoná bo, manera Girobank, Ennia, kaminda ta tin mal maneho. Kon bo por evitá òf prevení òf minimalisá e tipo di kasonan ei? Tin tin hende ta bisa manera un Banko Sentral tambe a faya den su Bon, klaro, nos den ta keda su sa bisa. supervishon. Banko Sentral a aseptá ku el a faya. Pero lamentabel ta pa nos di ta ku tin ora bo ta mira den e kaso aki ku esnan ku a yuda okashoná e problema awe ke ta parti di solushon. Pero En berdad bo tin bo bo organonan di control ta bisa wak den e parti financiero nos organo di control ta Banco Central. E fortificacion di bo Banco Central a cuminsa anto mester sigui pa bo garantisa cu bo Banco Central ta funciona di un forma. manera mester ta independiente konforme di lei i ku no tin ku no bo no tin un banko sentral ku ta duna e espasio pa trese e pais finansieramente ekonomikamente den risikonan ku aweró gobièrnu mester buska manera pa hasié pa bo no kibra e pais. Anto, mi ta kere ta esei ta e intencion cu nos a lanta un Banco Central p'e, un ta esei ta e intencion tampoco cu bo ke bo pai bo pais drai, paso atrobe un bia mas bo ke pa tur fondo cu bo ta ricibi di e pagador di impuesto, di e pueblo cu ta paga belasting ei, bo ke p'e sèn bai bek p'e den fortifica drecha bo enseñansa, un miho cuido medico, un miho infrastructura, un miho Bibá den e pais aki ta esei bo ke pa e sèn di belasting bai na dje. Bon ke pa bo ta paga un sèn di belasting ku tin ku bai paso otronan a faya to pa pa evitá ku bo abo òf bo sobrá kos siudadanonan den e pais aki no ta wòrdu perhudiká e sèn tin ku bai pa nan tambe. Entonces bo ta bo ke evitá ku mester usa sèn di pueblo pa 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 fayonan ka tuma lugá dor di nos propio institutonan ku nos a konfia den dje tur e tempu. Tópiko ei, nos a menshoná den e tópiko ku nos kabe papia riba dje over di Kamer di Integridat, e tin ku alsa integridat den bo den bo aparato públiko, inkluso parlamento tambe, mi ta imaginá mi. Integridat tin di ber tambe ku bo nivel di funshonamentu. Einan nos tin tega na un otro punto ku mi kier a toka ku bo. Funshonamentu di nos parlamento ta otro diskushon ku bo ta tende hopi efonan. Nan ta bisa ultimo tempu, laga nos bisa despues dies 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 e nivel di parlamento no a bai dilanti. Mi sa ku esei tambe ta un punto ku bo tambe ta un tiki nos bisa preokupá òf bo tin atenshon p'e bo pensamentunan riba e punto ei, kiko tin ku sosodé? Bo wak, e nivel di parlamento bèrdat ta den diskushon i ta un ta ta un preokupashon di e komunidat aki. Sí, nan ta bisa asta bo eigentlik bo bo demokrasia no ta funshonando realmente. Korekto. No pa anto no pa generalisá tur hende, pero bo tin un mayoria den bo parlamento ku eigentlik praktikamente no ta dunando e seriedat i tampoko e no ocupa e rol di un parlamentario manera mester ta. Entonces ta pone cu bo nivel di parlamento ta baha. Wak, parlamento no ta un organo representativo democratico importante den nos pais. Parlamento ta esun cu al final ta yuda dirigi gobernacion y dicta decisionnan cu ta cay den e pais aki. Sea cu e ta bon pa comunidad of e ta menos bon pa comunidad, sea e ta dushi of e ta zuur, Bo parlamento tin un ròl totalmente importante den e trayekto aki. Anto ta asina duda ku nos mester bai pa krea un nivel di parlamento aseptabel den e pais aki pero tambe riba un nivel ku nos tin un parlamento ku realmente ta funshoná komo órgano representativo, representá pueblo pero tambe e parti di defendé demokrasia i sirbi demokrasia den e pais aki. Ta imposibel ku nos por sigui bai ku e nivel ku nos tin awe asina aki tin un mayoria den parlamento. Reunionnan no ta wòrdu konvoká manera nan mester ta, e nivel di diskushon i debate den parlamento ta laga hopi di deseá. Bo ta mira den tratamentunan e kontenido ta laga hopi di deseá den parlamento, anto ta un reklamo hopi bia ku tin den komunidat, anto pa nos di Manpen esei ta importante pa nos, nos a garantisá ta p'esei nos a sòru di yega na un lista balansá kaminda ku nos por yega i representá i duna un nivel di parlamento kaminda ku bo ta sinti bo mes representá, pero un parlamento tambe ku ta tackle realmente e problemanan, e doló, e batimento di kurason ku ta biba den seka abo komo siudadano ei fora. Bo ta splika Manpen a por modo di balansá su lista asina e mas mihó posibel, pero tin mas partido polítiko. Tin un idea kon mester hasi esaki ku tur partido por tin ta pone e popchinan na riba riba nan listanan pa asina ei ora un hende vota ku e sa ku e hendenan ku ta drenta ta hendenan ku por hasi un bon trabou kon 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 bo por yega so esei ta mi opinion personal pa bo por garantisa e mihó funshonamento aki e ta kuminsá serka e partidonan. Ki por hasi nan? Tin un idea? Claro Gino, tin idea. Wak, partidonan politico mester ta hopi mas serio den e pais aki con ta atende ke problemanan cu tin. Of atende con bo ta bin presenta bo mes. Politica no, no ta un, no, politica y parlamento, gobernacion, no ta un caminda pa bo bin haci carera, ni tampoco haña stabilidad financiero. Laga mi pone bon kla. Polítika ta un kaminda ku bo ta yamá pa sirbi komunidat i bo mester tin sòrg pa bo tin e bagashi i konosementu. Ora mi papia di konosementu no, un ta título mi ke men tras di nòmber. Pasobra tin hende ku a sirbi e pais aki den pasado ku bo mira bon ku e título no ta, nan ta tin niun título tras di nòmber, pero nan ta tin un konvikshon, nan ta tin un vishon, pero nan tabata sinti nan mes yamá pa asina ei sirbi pais aki por medio di politica, anto ora mi ta bisa e formacion ideologico politico ta importante. Gino, ta un berguensa cu tin hende ta bisa bo cu nan no tin conocemento basicamente di staatsinrichting, pero bo ke ta den politica y bo ke ta den riba un lista di un partido politico y bo tin hasta e bo ke tribi di bisa cu bo ke drenta sea parlamento of drenta gobernacion. Mester obligá partidonan ku nan tin ku sòru di eduká nan miembronan Bon, mi ta kere, mi ta kere esei ta na pueblo pa eksigí esei di kada polítiko ku ta pre, ku ke presentá nan mes riba un lista polítiko. Pasobra imposibel ku un hende ke pone su mes disponibel pa drenta òf riba un lista pa un elekshon di parlamento i no ta komprondé e ròl entre e tres polítika ku ta e ròl entre Bo parlamento, bo gobierno y bo sistema, bo sistema hudicial. Sí, anto bo ta mira ultimo tempo tambe cu segun mi ta tin un proposicion cu lo bini awor tambe miho control di e sistema hudicial. Boso ta papia di fortifica, tin cierto cierto fraccionnan ta papia di miho Control di e sistema hudicial bo ta haña kesey tambe ta necesario? Bo atrobe ora bo papia di control bo sa cu cada un tin nan tarea conforme di nos sistema di nos sistema di pais cu tin cada den otro, anto nan rol no niun no por influencia otro. Parlamento ta pasa un ley pa locual ta trata e cadena hudicial tambe pero parlamento y politica un por dicidi con e sistema hudicial ta funciona Kiko ta e kosnan ke tin ku hasi òf no mag hasi pa no por influenshá prosesonan ei den? Mesun kos, nos no por disidí den e parti di ehekushon di parti di gobièrnu kon e ta ehekut'é. Parlamento por bai disidí gobièrnu, bisa gobièrnu awe en bes di fèrf e lianan riba kaya koló koló blanku, bo ta ban fèrf e awe koló pretu. Parlamento por disidí esei den ehekushon. Parlamento por disidí den ehekushon ora gobièrnu disidí ke ta traha kas pa pueblo ta ki koló e ta fèrf e. Parlamento si por duna direkshon. Basá riba e presupuesto ke ta krea mi ta pone tantu sèn disponibel pa bo hinka den enseñansa kuantu sèn disponibel pa bo atendé ku salubridat públiko pero Parlamento por disidí kiko ta bira e ehekushon den ehekushon pa lokual ta trata enseñansa. Mesun kos gobièrnu un por bin den Parlamento bisa Parlamento tende aki mi ke bo vota tal kos riba tal lei òf Parlamento mi ke bo keda sin yama mi den Parlamento. Gobièrnu por disidí esei. Nos sistema di tres politica den cada den otro cu bo no por e cada un di e pianan ey no nan ta traha conhuntamente cu otro si pero nan no ta influencia ni sinta riba stoel di otro pa locual ta trata e decision y e trabounan cu cada un tin ta haci. Bo menciona awor enseñansa mi sa cu esey ta un otro topico cu bo tin na Bon, bo berdad. corazon. Conta cu nos, conta, conta, conta cu nos enseñansa. Bon, nos, wak, nos enseñansa mester, nos mester, enseñansa mester di decisionnan rapido pa trece cambio den Nos tin hopi aña ta papia cu e pret. Chino, hopi aña nos tin ta papia riba locual ta trata e cambionan den enseñansa. Wak, e parti di digitalisacion di bo enseñansa y e rumbo cu nos a basa di modernisacion di nos enseñansa, nos mester yega un momento cu nos ta hak de conductor. Con hacié? Haci tin cu hacié, gobierno mester pone su vision y pone fondonan pa esaki, anto nos a bisa esaki tambe, entonces esey ta nos opinion, ta p'esey si bo mira bon ultimamente no den parlamento nos posicionamento riba enseñansa tabata uno di brasa otro pa yega na e decisionnan cu tin cu yega pa garantisa cu tin cambio den enseñansa. Pasobra nos ta kere y ta convenci cu enseñansa ta e medio pa forma y garantisa e nivel di konosementu i un bon fundeshi pa pais aki pa futuro. Nos no por hasi wega ku enseñansa. A traha un rapòrt di nulmeting di enseñansa, a dura un aña pa traha esei, despues nos a bai parlamento, nos a pidi den parlamento tende kishonan por medio tempu di nos lider di frakshon, señor McWilliam, e realidat di e nulmeting basikamente nos tur tabata sa. Gobièrnu, kiko ta bo plan di akshon mará na e plachi finansiero pa bo hasié? Pasobra nos ta kere Ku bo tin ku yega na un kaminda ku tende ki e temanan manera enseñansa i kuido médiko, seguridat sosial di e pais aki mester pone riba agenda kaminda ken ku bin. Awe por ta awe por ta Juan Bimba ta minister, Mañan por ta Gino mes por ta bira minister mañan di enseñansa, pero e ruta aki nos a disidí ku nos ta bai, anto ta kané. Paso awe ta Wan Bimba, mañan ta Jan, kada un ku bin ku kambi'é ta kosta nos tempu i sèn. Bo a bisa mester pone e fondonan disponibel pa hasi trese e kambionan nesesario den enseñansa, fo'i unda nos ta saka e fondonan? Bo wak, nos tin nos presupuesto, for di bo presupuesto bo tin ku kuminsá na bisa, Chino, si bo ta bisa den sinku aña di tempu ta kinan mi enseñansa ta yega, ta kinan mi ke yega ku mi enseñansa, ta e tipo di hendenan aki mi ke forma den bo nos komunidat. Anto bo ta bisa ku, mi ta duna un ehèmpel, ku tende aki e kos aki ta kuarenta, sinkuenta mion, mi ta distira un Un sifra den awor ke no ku e sifra ei ta lokual realmente ta e e sifra, pero si bo ta bisa ta den kuater aña ta esaki, anto e no sa ku e parlamento, gobièrnu den su presupuesto di mas aña kuminsá akordá fe awor aki ku tur aña mi ta sòru pone dies mion pa atendé ku esei. Anto ku esei un ta diskushon. Ta p'esei nos ta bisa den parlamento ku e tipo di kosnan aki pa bo haña un sosten di dje pasobra mi ta duda. Ku sea un hende ku ta den koalishon òf den oposishon por ta bisa gobièrnu, Mi ta kontra pa nos atendé pone tantu sèn pa invertí den enseñansa kaminda nos ta yega aki sinku, kuater aña na esaki, na e nivel aki, pa un mihó nivel. Dosentenan mester invertí den nan. E struktura di salario si ta pone bon kla serka nos, e struktura di salario di dosentenan mester wòrdu adaptá i drechá. E kondishon laboralnan no ta dje tempu di awe i ora bo benchmark Pa lokual ta trata den Reino mes, bo ta mira ku e ta hopi mas mihó i asta e ta pone ku esaki a trese un eskarses den dosentenan pasobra nan ta skohe pa bai otro kaminda bai traha. Boneiru, Hulanda. Boneiru, Hulanda, Aruba pa motibunan finansiero. Bo a bisa ok, prioritisá bo riba bo presupuesto, enseñansa, pero mester di buska fondo èkstra tambe. Mi ta tende plannan di manera dosen riba Riba tarifa di gasolin, por ehempel, destiná pa enseñansa, mester buska fondo èkstra? Bon, wak, si bo tin realidat mester di fondonan èkstra, anto wak, nos mester delineá kiko nos ke hasi. Awor ke tur e ta bisa bo, mester di fondo èkstra, mester di, bo mester bai buska fondo otro kaminda, pero si bo no sa kiko bo ke, kuantu e ta kosta, Bo por buska yen sèn, bo por buska tur sèn na mundu mes ku tin, pero si bo no delineá kiko bo ke i unda bo ke yega primeramente, e sèn ta keda pará einan sin bo hasi nada kuné. Kemai nos tin ku delineá kiko nos ke, unda nos ke yega ato kon nos ta bai kanda yega. P'esei na final di nos programa nos ta papia di bin ku un kumbre nashonal. Anto e kumbre nashonal aki no ta pa bo haña tur hende on board. Mester di krea e draagvlak di e komunidat aki kaminda riba te sierto temanan di desaroyo i inovashon di e pais aki shonnan, nos sa ku nos tin un konhuntamente nos tin e liña ki nos ta bai kana. Pasobra ta yega un momento ku awor ki komo pais nos ta na e skina kaminda ku nos tin ku ban disidí i pone prioridat riba kosnan ku tin ku bai hasi i kosnan ku ta fundamental pa desaroyo di futuro dje pais aki. Pasobra atrobe si nos no tin un bon kalidat di enseñansa, nos no ta bay krea un kalidat di hende awero ku por karga i sigui sostené e pais aki hib'é dilanti. E e pensamentunan ku boso bo ta tende ratu ratu, kada tantu ratu e ta bin dilanti, hasi enseñansa tambe un Koninkrijksaangelegenheid, pues meskos ku nos tin nos defensa, nos tin awor aki hustisia, despues dies dies dies, Koninkrijksaangelegenheid, enseñansa tambe. Enseñansa básika, Posibel? No sta posibel? Ami no ta kere den hasi enseñansa un Koninkrijksaangelegenheid. Paso enseñansa ta lokual ku abo komo pais ta disidí e forma kon bo ke krea i ki tipo di hende bo ke krea. Bo sistema di enseñansa ta derivá riba diferente aspekto interno di bo pais kon bo ta forma bo hendenan. Anto mi ta kere kada pais i isla mester keda sin mantené e identidat propio ku tin ei. Ku bo mester sierto kaminda pa bo risibí sosten, kaminda otro por yuda bo den sosten, manera por ta den un proseso kon bo ta bai digitalisá, kon bo ta bai drecha sierto kos den bo enseñansa si bo tin e mester di e sosten, si bo ta busk'é. Anto den Reino si bo por hañ'é, klaro nos tambe lo hasi uso di dje. Pero pa bo bisa mi si e ke ta bira un kos ku ta Hulanda komo reino, pasobra tur hende sa ora papia di reino, Hulanda tin e poder mas grandi den reino, tantu den espasio, kapasidat i finansiero. Si bo ta bisa ku bo hasié algu di reino, esei si mi ta bisa nos mes por disidí i skohe kon nos ta bai forma nos reino. Kaminda bo tin mester di sosten bo tin ku buska esaki. Lokual si mi ta bisa. Nos mester ta komo pais i komo politikonan serio pa dal e stap realmente di duna atenshon, prioridat na drecha i alsa e nivel di enseñansa den e pais aki. Sí, so ora bo hasi un Koninkrijksaangelegenheid e ta yuda bo pero e ta pone kondishonnan tambe pa bo. Korekto. Nos mihó mentenan nan ta kaba Skol sekundario nan ta bai studia afó, tiki ta bini bèk, dékadanan bo ta tende mester hasi algu n'e koi, kon tin ku hasié, bo ta di akuerdo ku tin ku trese nan mas tantu bèk, anto kon esei tin ku sosodé? Klaro, nos ta kere ku mester nan mester bin bèk, anto mester krea insentivo pa esaki tambe. So basikamente no, awor ke nos ta forma, nos ta forma nos hóbennan, paga pa nan bai studia afó pa nan duna servisio na otro pais. Nos ta kere ku bo mester bin ku insentivo unu pa lokual ta trata debenan di estudio, mester bin bek ku insentivo ta no solamente pa esnan ku bin traha den sektor gubernamental, aparato gubernamental no, sektor privá tambe. Enton dikon mi ta bisa sektor privá? Unu, nos mester ban kuminsá na brain gain. Ban kuminsá gana bek e konosementu ku bai afó ei, ku ta formá, ku por duna aporte, gana nan bek. Pasobra ora bo tin e hendenan ei den e pais aki, unu, E nan aki ta tra, nan ta paga belasting, ma e pais aki ta beneficia di esaki, e salario dje nan aki hopi bia ta salarionan den sectornan cu ta gana mas cu sueldo minimo, te tipo di comunidad ei tambe nos ke, hendenan cu tin un bon entrada cu por contribui den e pais aki pa su progreso y su adelanto. Keme nos tin cu crea incentivonan pa nan bin bek, anto esaki ta un dje incentivonan y locual cu nos ta para p'e ta p'esey ultimamente den e conferencia bario ta hende Nos a pone kuenta, tene kuenta ku esei, ban krea struktura, ban garantisá ku tin kas i tereno pa hende biba. Anto ora mi papia di kas i tereno pa hende, mi no ta papia solamente di e kas sosial, pasobra nos ta kere ku bo tin ku gobièrnu tin ku bai sòru solamente pa kas sosial, pero gobièrnu tambe mester ta lit den sòru pa tin tereno i asta lit pa krea proyektonan ku ta traha kas Pa e hoben ku ta bini ei, e young professional ei ku tambe ke un tereno, ku ta sintá awor aki, ku ta wak nos awor aki, tin hende sintá ku un pre-approval di un banko, pero pasobra no tin tereno, e no por yega na un hipotek, konkretisá un hipotek pa e por traha su kas pa su famia, pa e biba i lanta su mes. Enton e hendenan aki, si nan no tin un struktura ku nan por garantisá, ku nan por krea nan famia den e pais aki, nan ta bai. Enton esaki ta e Tipo di kosnan ku ta kana i bo ta biba i fonan ora bo papia ku hende. Enton esei tambe ta forma parti di nos programa pa duna alivio, krea strukturanan ku nos por gana nos hendenan bèk. No solamente e parti di atendé ku e parti di estudio, debe di estudio ku ta bin, pero tambe e otro fasilidatnan ku bo tin ku krea pa hende ei por krea su bibá ora e bin bèk su pais. Plet, nos a pasa riba diferente punto, puntonan ku segun mi ta na bo, na bo, na bo Kurason. kurason, yegá na bo, ku ta pa den e kampaña aki bo kere trese dilanti pa konsientisá hendenan. Kòrtiku, mas puntonan ku bo ta bisa ku ta di importansha pa e votadó tene kuenta kuné, kiko e mensahenan ku Manpen ta trese dilanti riba dje dia aki? Bon, Manpen ta trese dilanti sigur pa lokual ta trata e part, e grupo di adulto mayó, penshonado, Ami no ta, pero lo mi tin ku yega nan un dia. E parti sigur pa lokual ta trata e sistema di belasting tambe, pasobra nos ta kere ku bo yega mester bin ku sistema un tiki mas hustu pa e penshonado ku tur su tempu a kontribuí i nos a pensa pa bo yega na un sistema ku bo tin un belastingtarif sigur pa penshonadonan den e pais aki. Pa e otro banda nos a bisa i ta pone tambe nos programa di akshon henter e asuntu di loonbelasting i sistema fiskal bo mester bai krea un bahada ku ta baha e peso di belasting for di riba e komunidat aki. Entonces nos ta para p'e, nos a kuminsá ku e trayektonan aki anteriormente, nos ke sigui ku nan pasobra nos ta mira ku pa bo úniko manera pa bo krese e pais aki no ta solamente di kere ku bo ta keda kobra, kobra, saka sèn for dje hende, pero bo tin ku duna hende insentivo pa e biba felis, pa e biba kontentu i sinti ke tambe ta wòrdu tratá hustu den e pais aki. Anto esei ta lokual ku nos ta bai p'e, salubridat públiko pa nos ta importante, no solamente e kuido médiko, dòkter ku tur eseinan ei, pero pa nos tambe e kuido di prevenshon. E prevenshon pa nos ta importante pasobra ora bo mira awor aki den sifranan e edat di hendenan ku ta wòrdu konfrontá ku malesanan króniko, ataka di kurason, preshon, suku, dialisá den e pais aki, edat ta bahando. Ku ta nifiká ku mas hende di yòn tambe ta birando malu di malesanan króniko, kual unu ta kosta. bo fondo di salubridat aun mas tantu, pero tambe ta baha produktividat den bo pais, pasobra hende malu no ta produktivo. Anto lokual nos ke ta ban krea un pueblo salú, sentronan di salú den bario, kaminda direktamente hende bo ta bai traha riba hende pa biba salú. No solamente dòkter, spesialista, hospital, pero biba salú. Pasobra e meta ta, no hende no mester drenta hospital pa bira malu. E meta mester ta ku nos ban krea un pueblo for di komienso ke ta biba salú. Enton nos biba salú, henter e proye, henter e pensamentu ku nos tin tambe pa lokual ta trata produkshon di propio kuminda kual nos bisa tambe mester bira un kos ku ta kuminsá awe pero tin kontinuidat pa krese pa asina ei tambe baha nos gastunan di importashon. So awor ta tur kos nos ta importá den e pais aki. Produkshon lokal ta apenas segun mi 2% di lokual ku nos ta konsumí, ke men nos tin ku ban kambia esei tiki tiki. E no ta un plan ku bo ta realisá sigur no den kuater aña, pero bo mester kuminsá un kaminda to garantisá kontinuidat na dje. Esei ta den nutshell tur e kosnan ku nos tin, pero atrobe nos tin un programa ekstenso. Mi ta invitá tur hende subi www.manpin dòt org. Nos programa ta e riba nan, tur hende por tuma nota di dje pasobra atrobe Aki ta kos serio. A sobra un siman mas di kampaña, aki un siman tin elekshon, sobra seis dia. Si. Ki ta bai pasa den seis dianan aki? Mas duro ainda riba kaya, mas gas? Bon, nos ta bai sigui bishita hende. Por medio di bo tambe mi ta invita tur hende pa djadumingu awor nos tin un burrito fest, nos ta algu. Otro? Otro, pero pa intercambia cu pueblo, nos ta invita pueblo aya na Club Boneriano, e ta di 4 or pa 7 or djadomingo, Grupo Oriri ta toca, anto djamars awor dia 18, nos clausura di campaña aya na nos sede. For di djamars? Corecto, na nos sede na Rooseveltweg, Agrupacion Musical Icons ban celebra no solamente Man pen, pero ban celebra e democracia cu nos tin cu keda biba y mantene den e pais aki. Pasobra atrobe e locual cu ta bay sucede djabierne ta un fiesta di democracia. Entonces esey nos ke keda mantene. Anto pa djabierne awor mi ke encurasha tur hende primeramente bay vota, sali cas, haci uso di derecho di vota y duna man pen e sosten. Nos ta traha un partido caminda cu nos ta bini cu Un lista balansá, un bon programa en kada den otro kaminda nos a atendé, kubrí tur e problemátikanan i dolónan ku ta biba den e komunidat aki, kaminda ku nos ta konvensí ku den un koalishon, den un próksimo gobernashon, Manpen por sòru di duna atenshon i krea kambionan den bo bibá, den bo kas, den bo famia, kaminda ku nos ta ban alsa e nivel di bida anto inová e pais aki. Shirley Plet, number tres riba lista di partido Man-Pen pa e elekshon aki. Mi kere yama danki huntu ku nos. Danki Gino. Placer pa bo tambe. I asina nos a yega na final di otro programa. Batende Yael Plet puntonan di bista di dje trese tambe kiko e partido Man-Pen ta para ta para p'e su puntonan ku e ta haña mas importante. El a pone nan na atenshon. Tuma nota di nan, analisá nan. Pa asina e dia 21 di mart bo tuma un desishon balansá. Danki di tabata huntu ku nos. Tres or ku Gino, nos ta tin Jael Plet huntu ku nos te otro siman ku Dios ke.